Ani bihik wansani ning swtwng. Ang bwsano simi mankhai wngo. Ang je mamani je komani ang nok nukhung phalwi phano je sahonani ang rang rwnai. Je mamani. Nini bwsano nugwi sahonai rokno? Ani bihik bai bwsano wansa masa bangkrwi tlang thangkha, chwngno chukjaya ba bono chuak phalwi chai tonglaimani. Bo se ani bihikno bangkrwi tlang thangsugo. Obo khe ani bihikni photo. Para khe? Para Borkathal, Chintram para. Bo kaijak phaima khe? Bo kaijak phaimani Dupsra o. Bwsani bumung khe? Bwsani bumung Sem Debbarma. Bon tlangnai khe? Bon tlangnai uko Sagor Bhattacharya. O wansani? Para khe? Para Molainagar. Bono tlang hwnwi nwng bai khe saima? Borok kwnwi je kharwi thango hwnwi nai, bahai tam proman tong? Ang photo nugwi nai, abono sondo khainai proman, abono ani proman. Buko photo? Photo mobile o tongo, eko. Thik ase da. Gothana da puila sem sai khna bomo hai tang khe wngkha. Puila sinima khe bo chini yango chuak na phaio. Hwnkhe chwng nukha. Nukma pore chwng bono chuak rohorlainani uansugwi khe sahoka. Hwnkhe chwng aphuru rohoka, 6-7 mas hai. Rohorwi okoino khe tabuk le ani bihikno se kharwi thangsu. Mane nini ro bo daily daily chuak na phai tongma khe nini bwrwi bai dol khaka ta? Dol khaka hwnkhe borok buphuru jani hamjaklai tonglaikha, abo ta ang bo saimanya, phung ai kheno yang yang kamo thango go. Hwnkhe ang bo saimaliya ta. Hwnkhe tam khe puila saimangra? Tamo khe Joyen photo bono bujak nugwi khe ang nukha ta, hwnkhe bo. Boro nuk abo WhatsApp o da nuk, Facebook o da nuk, tam bo jaga nuk, bahai khe nuk? Omo WhatsApp o bo ya, borok photo bujakmani no, borok delete khai phano delete khaimani, ta kaisa jaga delete khaijak khe torogwi rw, hwnkhe ang aro thangwi nai nugwi rikha. Samni mobile bai photo bulai boro? O, ani, o mobile bai bulai khna na, bini mobile bai bulai kha, abo bo ang saimanya ta. Nwng samni mobile check khaiba? Ani mobile check khaio. Hwnkhe? Borok photo bai phano, bultu bai phano rohorlai ma bole. Acha. Nini bwrwini photo wngkha mobile the tong? Tongo, tongo, omo bo twimani mobile no. O mobile bini bo buo? O mobile bini twi bo bo. Acha. Hwnkhe aboni pore hwnkhe nwng hor da nuk, sal da nuk? Sarigo prai 6ta rok hai rok wngmano. Hwnkhe nukha hwnkhe no? Nukha hwnkhe no kisa walai kaisa hai mane walai, wngkha kok banglai kha, kolai kha. Wasin thamchi khai thangra kha ta? Kisa bokhorok tongo, amtwi rok nukha hwnkhe to tongnai bole. Hwnkhe aboni pore hwnkhe tamo lai kha? Bulai lai kha? Bulaiya. Hwnkhe? Bulaiya, ang kutukgwi koina simi, ang yang kumui song yango, bongorok mui songmani nahanani thangkha. Hwnkhe borok aphuru ko thaichuk tola achuklai tonglai. Sabai? Borok buma bwsa. Hwnkhe? Nini bwsa khe bwsa torkha? Ani bwsa torkha. Ngo KG 1 o porwi tong. Chwla de bwrwi? Chwla. 6 bosor kakha. Hwnkhe aboni pore hwnkhe? Aboni pore khe ang ayangni haino nuk phailiya. Nwng bor thang? Ang kumui soro mui nang thangmani. Ayangni haino ang nuk phailiya, hwnkhe ang tobo yang gana gini naitukha. Hwnkhe ang khe borok Phungsa phano buliya? Buya, phungsa phano buya. Hwnkhe walai kaisa simi kisa wngkha. Aswk bai se bo thango bo ang bai walai thanani bagwi walainani sujuk nai tongkha ta omo hai rok wngna. Hwnkhe? Thang hwnkhe? Thangmani pore ang ayangni haino khe naituk phaikha. Naituk phaimani bo kwrwi. Hwnkhe ang khe baibikha kemni nok rogo phano gana gini phano huijagwi nai tongwi nai thwi tongwi hinani tong uansugwi nai khe phung wainai khe ayang call khai bo, buma bosong yango call khai hwnmani bo tower kwrwi hwnkhe sarigo hwnkhe call hapkha, call hapmani buma bosongno swnghoka nokra sogwi hwnkhe sokpaikha hinwi sahoro. Hwnkhe aboni tani dino bo ang dibor, dibor 3ta hai rogo, 4ta hai rogo call khaikha na. Babu songni yak hamya pho, a yak subjakna thango Borkathalo hinwi sahoro. Hwnkhe tobo ang sakha chwlai bwsai kok saridi hwnkhe saridi hinwi samani. O, ayang buma songni sokya hwnkhe sokya hinwi sata? Buma khe sokya hinwi sabo. Hwnkhe bo kharwi thangya nalsa? Kharwi thango. Bo ang tani dino, tani dino sukuban dino ang thangkha ayango, thangmani nogo kwrwi. Buma sao, ang call khai khe ano nogo hinwi sadi hinwi khe. Buma songno phwrwngwi rwkha ta bo? Hai hinwi call khaina phwrwngwi rwkha ta. O khe phwrwngo hinwi sab sa nono? O phwrwngnai hwnkhe. Phwrwngo hinwi nono sab sa? Phwrwngo, wngkha buma sao. Buma no gosikha? Buma gosu. Bwsajwk phwrwngwi rwo hwno? Acha, aboni pore khe? Aboni pore hwnkhe ang nogo hai paikha ta. Phaikhe? Phainai maya hwnkhe ang tabuk yango naituk baikha, khe. Ang aswlani number nugwi khe Ang khe buini number 64 no, chwla ni bo 64 ni last e ang khe buini sing nani ang mukhusto narwkjakya. Nai simi khe call khaimani sabjani bwrwi yachago a number bai. Hingke ang yang nogo khainai yang thangwi nai a chwla ni nogo thangwi nai jasa khainai khe nogo kwrwi hingke ang nogo khainai khe bo phone number, a phone number nahoka call khainai khe samni phone number hinwi naimani chini mobile o hingke naimani hingke bini bai milikha. Hingke bono tang thango ani bwrwino. Hingke a chwla bo tabuk nok kwrwi? A chwla bo nok kwrwi. Bo khe kaijak da? Bo kaijak. Bwsa mangnwi. Aboni pore nwng tamo khlaikha? Aboni pore wngkha tabuk thana o thangkha. Thana o thangkha. Thana o? Rani Bazar thana o. Tamo khaikha? FIR khaikha haikhe ta. Tamo hwnwi swi rwkha aro? Aro omo hai je gotna wngmani abono swi rwkha. Kharwi thango hwnwi? Kharwi thango hwnwi. Hingke aboni pore tamo kha? Aboni pore tabuk phano naitukmani maya kho ta. Hingke wngkha bini bihik bai khe malaikha nwng? Bini bihik bai malaiya. Oko ang thangya kumui thangya khe oko kha ta dino police rok bo thangkha bong nogo. Hingke ang khe photo suchana nango hwnwi khe thangkha thana toro kha ta. Sab thang bini logi? Bini kumui? Ang thang. Nwng a bihik bai tamo salaikha? Bini bihik bai ang to salaiya, ang police rok talangwi bong nogo phunugwi rikha, police rok kok salaikha, kagoj potro swilaikha, bung swilaikha, o Sagor Bhattacharjee ni oko photo rok twi haikha ta. Aswkno. Gar pore police rok kiphilwi haikha aroni. Hingke bong nokni borok bai sabuya? Bong nokni borok bai saka, bihik bai saka. Tamni salai? Sao ko nini nwsai bo din theke nogo haya. Hingke bihik song saka, soman din theke nokhormani nogo haya. Chini takhuk bukhuk hoite ani hoite joto nini phone number busy khilaijak, kemni receive khlaiya hinwi sao. Police rok saka ta. Omo hai. Tabuk tamo nai sagwi do? Ang tabuk naio ani chwraino nukbaikha khe jotono no koyo. Ani chwraino nukha hwnkhe kisa phone khainai sahobaidi. Number sadi. Nini bumung? Ani bumung Robi Debbarma. Para khe? Para Dupsra. Phone number sadi nini. Ani phone number 7005777419. Nang bumung khe service di. Ani bumung de, ani bumung Binay Debbarma. Ani bumung Biswajit. Ila Debbarma. Bishnu Debbarma. A chwla kharwi tongmani agini se tinta bihik tongphu. Hingke bo bai bai khe nukhung khanani thangkha. Bo bini bwsano, a chwla bini bwsano se bo khibi nai thang mano. Bo a chwla bini bwsano se khibi thang mano hingke bo ani bwsano, ani bwsano khibi kabrwi tongwi tongnani tam tong. Ani bwsano manthung. Ani bwsano simi manthung kisa lukurok. Sama jabo de. Hingke khajak tate bwsong bini bwsa bai bihik tai o khoroktamni o wansani soho photo ri rwna ang norok nukha hingke kisa romwi sahorjadi bini bwsano bojiska phano nango norok chubakha hingke omo bebak sombab wngnai. Hingke o gothona norok thani rwmani norok boma hengjak bwkhani kok sidi hingke tini bagwi chwng sinai jotono hambai.